Mais tu sais, Rosé, Hyperspace Mountain n'était pas le tout premier voyage spatial à Discoveryland. En 2005, le compositeur gagnant d'un Oscar pour là-haut, Michael Giacchino, a composé la bande-son originale de Space Mountain Mission 2 pour nous transporter aux confins de l'univers. Et en 1995, on voyageait de la Terre à la Lune en étant propulsé pour les fameux canons Columbia. C'est maintenant le moment de plonger dans la musique de la plus grande attraction de la galaxie.